Kumin Mei ni somni zirtop ni khan kumsang ni somni November ni somni pakhata phaizau khwaten anlui humhal tutluya phalna neilava bom manga sangha thahnem tok tak mana pu zinga mipui le pol Thenkhatin an khai pa berni the anga an ngai MAMIT BIALTU MLA Engineer H LALZIRLIANA chuan MAMIT District Court a THIAM a chang MAMIT BIALTU MLA Engineer pu H LALZIRLIANA hian Mei ni somni sangni somni pahnia MAMIT District Court a THIAM a chanrual hian a thopui mi pali chuan dan phallova sangha bom chungchanga THIAM lo an chang ve thung MAMIT District Court in Mipali THIAM lo a chanti rual hian an zinga kalve tho MAMIT BIALTU MLA hovin mi pariat te chu THIAM a chantir thunga THIAM lo chantir te hrem na chu juni thum sangni somni pahnia ngai tua ani ang Engineer pu H LALZIRLIANA MLA MAMIT constituency le a THUIHRUAI te phaizau khobul tutlui humhala kumsang ni somni November ni somni pakhata sangha an man ni om tak thala khi adar na sa hle ani longa an chuanga sangha lian tak tak an khailai te po social media lama na satakina dara Mizorama ramro rel na sangber assembly house a thupa MLA hial hetianga khotlang le ramdanin lui a HUMHALHA an chedunia lang chu demna na satak tarlan ani a social activist zinga FIR thelu omin hemi chungchanga hian political party pakhat po in thuchwa siamin heti hian antar langa November ni somni pakhat sangni somni a phaizau sangha HUMHALHA bomtu ni a shat MAMIT BIALTU MLA Engineer H LALZIRLIANA le MNF party shrai tu telaka December ni som pakhat sangni somni khan pivan ram chuangi chaltlang chuan MAMIT police station a FIR thelutin explosive act noya thubai zalu ani ti ansoya hetiang khopa shremna na taktuar tura charge ni si tun thlenga malang na le shremna engma alom lo hi mipuitan sha thiam thei ani lo ti soin hengmi te chunga hian arang thei ang bera an thil ti swalman shremna peturin Mizoram sarkar sha tirani ti inland kol chanchin bu chuan kumsang ni somni pakhat February ni thum khan he thu chwa hi alotar langbok political party dang pakhat po in kumsang ni somni December ni li khan MAMIT DFO hmena hemi chungchang hi chui chianga dan anga atidik lo tu te shem turin lekha an lo thelut bok thuchwa tarlan zel dan chuan MAMIT BIALTU MLA le MNF shrai tu te hian anti diklo zia sha in phaizau VLTF nena cheng sing khat choin ziakin thupa an lo choi to ni in alanga he thil hi khotlang in ngai dam na sang berni ma se MAMIT BIALTU MLA Engineer H LALZIRLIANA le MNF shrai tu te hi dan bo che tu te an ni awangin dan an bo chiat man hi an tel ngei tur nia an ngaya phaizau khotlangin sangha an humhal huam chunga bom manga sangha keji somli atanga somnga borvel mantu te nia pu te chu he thu chwa hian an mingnen lam tar langin MAMIT le phaizau lammi ni in tarlan an ni hlom Zalian Sunday newspaper in Mei ni somni pani sangni somni pani chuaka atarlan dan chuan laldin puyatlaw Chief Judicial Magistrate MAMIT District Council thurem na atarlan ani danin ni somni pakwa November sangni somni khan phaizau VC le NGO te thuchwa inrom chu social media adara chuta chuan H LALZIRLIANA MLA le atho pui mi som pakhat te chu ni somni pakhat November sangni somnia tutluya saitlan li ngoido li khotlang HUMHALHA phalna neilova bom manga sanga an manawangin cheng sing khat choi tura phutan ni hemi chungchang hi chanchin bu sang sanga alan baka environment humhal tu pol pani asep le baikon te po in demna thu an chwa bok hemi chungchang hi forest department chuan a chui chiang hala he thil thlenna hmun hi reserve forest wam chung ani awangin MLA le a THUIHRUAI te hian section 23(1) le 24(6) Mizoram Forest Act 1955 an bo chenge ni in an shia a DFO MAMIT chuan complaint thelutin court in complaint adon ni chu December ni sompali sangni somni ani thubuai ngai to LAIIN sarkar thushatu mi pali thuzo fia an ni a thubuai nei te chuan thushatu an nei lo thung
thubuai nei te chu section 313 CR PC mangin in soifiana hun siam sak an ni a an vain pu na zong zong an phat vek lain in soifiana emo an ti lo zia fin fiana emo engma an soilo Courtin ngun taka evidence omte azirchian hnuin ni somni pakhat November sangni somnia pu LALZIRLIANA MLA le atho puimi som pakhat te chu tutluya ankal ngeya anzinga mi thenkhat chuan saitlan li ngoido li a kalin gelatin mangin sangha anbom ngei ti anpoma sangha bomna mun hi reserve forest hungei ani ti finfia ani bok VC le all NGO phutangin accused thenkhat chuan choi tura phut cheng singkhat an pengeya khotlangin choi tura an phut pek chungchang hi accused number 1 to 4 an vain MAMIT ami te chuan an shat puilo thu an soi veka accused number 5 to 12 an vain phaizau khwa mi te chuan an pek ngei thu an pom thung VC le khotlang shwai tu te hna cheng singkhat petu te chu sheu thang puya chaw than tluanga lal rikhuma lal choi moi le chanchin moi te an ni khotlang in saitlan li ngoido lia sanga bom nia an pu awanga poisa choi tur an ti thu oi taka poisa lo choi tu te chu pu an ni na Courtin pomtla ka angaya thiam lo achan tira poisa choi tur an phut an pek chan chu phalna lova bom manga sanga an man nia pu na an pom zialan tirna a court chuan angaya poisa choi tu te zinga til chanchin moi chu DFO MAMIT Forest Division ma a athu soile thubuai nei dang te thu soya saitlan li ngoido lia akal thu le sangha abom ve thu alang lova chumi awang chuan thiam lo chantir zinga atel ve lo thung court chuan chanchin buwa thu chhuak te Paul thenkhat press release te le social media manga thu chhuak te chu thubuai nei te thiam lo chantir na tur chan tlinga arwat lova chuwang chuan finfiana thatok tak omlo ni yanga in benefits of doubt ape a thiam lo chantir mi pali te bak midang pariat te chu thiam a chantira shemna tur chu jun ni thum sang ni somni pahnia Courtin angai tuang khoi takin min lo like sakla tin min lo subscribe sun jam sak zel bokla chumai pa ka min lo share sak page chuanin kalom leang kani mole ma zong mangtha mutui vek ule bye bye